Puila ono tini Hejamara AIS wngya khaiba chini TTADC ni inspector chini Watlok Twithu inspector ni bisingo klaijak chini oro circle, Hejamara circle ni bongni luajimung bai tini ni oro mo circle ni under ni chini je school ni satro satri rokno, rwng swrwngnai, swrwngjak, swrwngnai rokno twiwi kaisa oro thwnglaimungni je panda, mo pandani borom gwnang AIS, tai tini chini mo pandao Obicharan circle ni AIS bo manjakha. Oro chini headmaster, headmistress, tai teachers, tai oro jara students rok, tai oro guardians rok bo tongo. Oro je kaisa belai naithotok chini 1 to 5 borno twi je khela je phwrwngjakmani, obo chini TTADC ni hapangni bisingtwino chwng chini TTADC ni 1633 rwngnok ni joto wngya khaiba tabuk 25 ta inspector tongo. Lai thangnai 18 tarik chwng tei kaisa khulokha. Abo khe 26 number Manikpur. Bwskangni 31 tariko Anando Bazaro haino hai kwtal inspector wngnai. Omo hai khe inspector office twrwk twrwk bangwi prai chwng 30 ta khlainani chwng uansugwi tongo. Joto inspector ni under no omo hai khaiwi annual sports chwng khlainai. Inter school bo to tongnai no. Aboni loge loge chini je hostel beremni chini Watlok Twithu IS ni under o kainwi, kaisa hwnkhe residential, tai kaisa hwnkhe hostel, Mohonbari bai Saisiabari. Aroni chini jara rwng swrwngwi tongnai rokno bo chwng kaisa annual sports khaina chwng uansugwi tongo. Sudu lekha pora khlai kheno chwng chini samung paiya, rwng swrwngmani loge loge chini chwrairokno primary education ni simino borokno kaham khlaiwi chwng jodi kwrwng swrwngmani loge loge chini thwngo bo, khela dhula o bo kwbangma item, kwbangma item tongo, je item rokno chwng jodi kaham khe borokno phwrwngwi mankhai, chwng kaham khe borokno state, subdivision, district, state level, state level ni pore bo chwng borokno chini national level, national ni pore international. Chini kwbangma Tipra haste ni chini Tiprasarok kwrwi nukhungni bororok kwbangma tabuk twrwk twrwk national o rangchakni medal rok manwi tongo. Aboni loge loge chwng koyek din age nok nukkhna football o chini khoroksa chini Tiprasa international o football thwngnani chance mankha. Abo bahai khe sombhob ba? Chini teachers rok sudu porasuna khlai rikhai nwnglak, borno ekta time chwng rwjaknai, boni bagwino chwng chini mo Hejamarani joto school chini je tongmani twrwk twrwk khlai nwng, twrwk twrwk khlaiwi je chini traditional dress, chini traditional dress sapta waisa chwng sudu tini rwng swrwngnai rok, phwrwngnai rok simiya. swrwngnai rokbo chwng borokno dress khlai rinani bagwi chwng chaitogwi tongo. Chwng chaitogwi tongo, tabuk chini bwskango recruitment ni chwng chesta khlai tongo joto Tripura Tribal Area Autonomous District Council o je tabuk je teacher ni je somosya, bishes khai North Unakoti, Dhalai, South Gumoti o je somosya wngwi tongkha, mo somosya somadhan khainani bagwi 1633 jon tabuk chwng master recruitment khainai idaning kalo. Aboni loge loge chwng omo hai kheno physical instructor, aboni loge loge kwbangma chini high school, higher secondary school Vidya Jyoti rok tongo, aro bo chwng direct recruitment khaina bagwi chwng koyek din bisingo no chini EC o pass wng thanai. Ang asa khlaio, chwng jara je je elaka o master satro bai kasa kasi wngwi tongkha, aborokno bo chwng tini twrwk twrwk chwng borokno bahai kaiwi bo system bai borokno kaha khlai man abo chwng chai tongnai. Aboni loge loge tabuk Dokhin Dosgoria, Twichakma, Aisrangbari, ba yang kwbangma tongo. Ang koyek din age yang Nobin Chowk, ayang Phagram phang bwkhak thangwi naikha. Je aroni senior basic school o matro noi jona rok, 1 to 8 noi jona. Bahai khe sombhob wngnai? Aborokno tabuk twrwk twrwk tai school nok sramliya oi. Jebo jao tabuk romdi Mohanbari khlaimani hai. Twichakma o kaisa residential khlainani ekta uansugwi tongo. A gana ginini jotto chwrairokno chwng ekta jaga tubunai. Tubuwi aroni master no bo a jaga toninai. Hingke tai master rok tai ayang uyang tai thana nangya. Kwrwngsa jaga no phwrwng manai jak. Boni bagwi ang tini koinai. Chwng kwbangma elaka o thangkha hwnkhe chwng nugo. Somoi moto master rok school o phaiya. Absent kwbangma. Ek sapta, dui sapta. Chwng show cause notice riwi. Koibar show cause notice rimannai. Norok se khama sinai. Nini bwsano jebabe English medium o, Hindi medium bo, school kaham bo nwng je borti khainani muchungmani hai, doctor engineer porinani muchungma hai. Chini kwrwisa no khuk nukhungni bororok bo omo hai khlaino chini bororok hoito pori manani maya, boni bagwi norokni yagono bongni chwrairokno yaphar rwjago. Jodi student kom khai norok private phwrwngmani hai khaiwi chwng phwrwngwi mano, kintu kisu kisu teacher rok tongo, chini thani khobor tongo. Ichhakrito bhabe school thangya thik moto. Dakti dakti no school sutiri phai paio. Oboni birudde koran ang jotodin power tongsak, agami nuk kwtal bosorni simi norok nuknai. Chwng kebono khomariya, ani baba ni phang tongthung. Party bai sikha ek wngwi manya. Dol bai sikha ek wngwi manya. Sikha nini bobisot, chini borokni bobisot wngkha sikha. Jing kin je kuno chakri khainani pano, bebsa khainani pano, gristi khainani pano, somaj bebsa khaina pano, rajniti khainani pano sikha sara wngwi maya. Boni bagwino chwng onurodh khainai, phaidi. Chini society no, chini hoda no chwng jodi poriborton khaina hwnkhe, ang sak sak poriborton mangnai. Ang nokno je beton di tongo, private school tangwi khaplum, private school ni master rok koi hajar beton man? Private school ni beton je teacher rok, je borok rok nini PGT, wngya PGT, nini post graduate teacher, nini B.Ed gwnang, bo private school phwrwngkhai bwswk man bini boro jor 15 theke 20 hajar. Ar jodi state government ni mari tamni bono sorkari jodi wngkha khai bini beton 70, 60, 70 hajar. Hingke bwswk different. 60, 70 hajar mannai jodi no, nwng jodi nini samungno nwng jodi negligence khai khai, ar bini school o tangwi khaplum, private school khe tang satro bang, chwng tangwi chwng komi rijak, oro bo chwng chinta ma khainai khajani swrwngnai a phwrwngnai phwrwngjwknai rok norok sakno chwng sudu chini mo elakani bagwi ya, sara Tripura ni tini Bangla medium phang thung, chini elakani Tiprasa elakani Bangla medium ni je obostha, sikhani je obostha, tabuk 3500 moto tabuk Vidyajyoti o je chini Khumulwng. Taklai madhyamik porikha rwnai 2000, sorry, 222 jon. 12 o porikha rwnai 189 jon. Chwng coaching guardian no ekdom pura soi nai rikha. Nini bwsani number hamya. Nwng daityo mana nai. 1 lakh rwui nai 10 jona master tabuk up to nini porikha porjonto borokno phwrwngnani bagwi chwng teaching chwng bebosta khlai tongo. Nwng mas ma porinai, poriya khe out. Onek chwrairok chwng out khai rohorkha. Oro drugs chanani bagwi, oro tai kaisa disturb khaina bagwi, oro nini o dining o maisa, nini room o maisa rwna bagwi, aboni bagwi oro hostel rajyo sorkar, kendro sorkar koti koti rang khoros khaiya. Khoros khaimani karon wngkha no borokni hinwi, munusu wngdi hinwi, lekha pora khlaiwi sikha wngdi hinwi, nono drugs chawi lamao kwlai thwi tongdi hinwi nono chwng rajyo sorkar ba ADC sorkar nono oro lekha pora khlai riya. Boni bagwino jotnoban ma wngnai. Chwng jotono jotnoban khai onek somaj chwng onek poriborton khlai mano, onek poriborton. Tabuk 55,000, 55,000 student, 4491 jona teacher tongo. Bwskangni 6 masni bisingo wngliya hwnmani no 30% tabuk borok retirement thangbainai, pension o thanai. Hingke abono romwi narwknani bagwino chwng siddhanto nakha, tabuk bwskangni masni hoiteno norok nuknai je chwng February maso notification khainai, chwng chini TET board chwng gothon khlaijakha, state government hai recruitment board gothon khlaijakha, TPSC haino chini ADC bo chwng chini abo approval wng thangkha, boni bagwi chwng tabuk ei somosto chakri rok ba angkor twlang bagwi chini kuno osubida kwrwi. Promotion khetre bo hai haino wngkha, zonal, sub zonal, 69 jona zonal, sub zonal officer, TCS cadre hai, graduate phano porikha wngnai, engineer tabuk February maso offer sarang 38 jona. Bini quality, quantity ya, quality si chini dorkar. Engineer pass wngkheno ses kok ya takhuk tei bukhuk song. Doctor pass wngkha bono doctor bini monang MD ni daityo ri manglak. Operation ni daityo ri manglak. Bini je capacity, capability tongna nangnai. Omoni bagwino quality education ni kok bar bar tang kendro sorkar. Quality education wngma rinai. Nini quality education se nwng rimai hangkai. Mama, kaka, jetha, bhatija hinwi school o bhorti khailaio chwng. Onek somoi chwng tamo no 9 jora pass thangwi poito English reading rimanya. Bo ma tumi bo haikhe pass khainai? Kajei, boni bagwi tini ni mo khela ni bisingtwino chwng rwngno bo ma phuari lainai. Rwng phuarimani bisingtwino chini society bo poriborton wngnai. Society poriborton wngkhai nini obhab obhijog komi thangnai, hamjakmani phainai, sak bai sak hamjak laimani, sak bai sak, tamni bono khairok laimani, sak bai sak chuba laimani, ei je chuba laimani, kaisa borok para o masa ya mani yang tongkhai, para chukti chuba lai buda bono chari bai yang naiba. O chuba laimani manosikota chwng toiri ma khainai. Nwng ano chubaya khai, nwng mano ang bo nono chubana muchung yang nai. Nwng chubai phunukradi. Nwng phunugwi naigradi, bahai somaj tamo. Tai bara saya, tini ni mo khela kaham kwrwng khaino pailaidi, kaham kwrwng khai paina wngthung, bwskango teibo kaham khaiwi. Chwng next year ni simi chwng budget alada khlaiwi, chwng kaisa kwtal ekta khela ni ekta manchitro no onyo rokom khaina bagwi chwng uansugwi tongo. Jotono taisa hambai rwui ani kisa kok sabana oro paikha, hambai.